Conector rápido para mangueras. Estos conectores de manguera de jardín están hechos de aluminio y los clips están hechos de acero inoxidable. Son a pruebas de óxido, fuertes, duraderos y resistentes, lo que permite usarlos durante mucho tiempo. Este conector permite una conexión rápida y cómoda sin necesidad de herramientas. Es una junta rápida para conectar fácilmente el grifo y la manguera. Este conector se puede utilizar con grifos, pulverizadores, mangueras de jardín, etc. Siempre y cuando que el tamaño coincidan. Es fácil de reemplazar y ayuda a resolver algunos problemas de mantenimiento. El precio de esos conectores es de alrededor de $5.